que escoltareu està ambientat en les primeres dècades del segle XX. Dècades en les que les dones eren l'últim escalafó de la convivència social. Sols per servir i per a callar. En aquella època, entre d'altres coses que ocorrien, quan a una dona se li moria el marit, quan es quedava vídua, no sols desapareixia la seva parella o el seu estimat, sinó que per a ella, la vida com a tal, s'havia acabat. Condemnada de per vida a vestir de negre, mocador al cap, condemnada a estar sempre a casa, condemnada a més a no anar de festa i encara menys parlar en cap d'home pel carrer, per la por a les crítiques de la gent. En fi, una mort en vida. Aquest poema és la narració que fa una vídua d'aquella època que en aquell temps va tindre la mala sort d'enamorar-se. Enamorar-se com podia fer qualsevol persona, però per a ella, pecat mortal. Per tant, aquest poema va dedicat a totes les dones que al llarg de la història, d'una manera o d'altra, han patit maltracte, discriminació i escarni. La viuda enamorada de Rafael de León. Y al filo de tus almenas, siempre rondando el castillo de tu amor, siempre sedienta de una sed mala y amarga de desengaño y arena. ¿Por qué te querré yo tanto? ¿Por qué viniste a mi senda? ¿Quién puso a brillar tus ojos en la noche de mi pena? ¿Qué lluvia de mal cariño quiso convertirme en hiedra que va creciendo y creciendo pegada a tu primavera? ¡Ay! ¡Qué montaña de amor tengo sobre mi cabeza! ¡Ay! ¡Qué río de suspiros corre y corre por mi lengua! Yo estaba en mis campos hondos allá en Castilla la Vieja, durmiéndome entre molinos y coplas rubias de siega. Y era mi vida una noria monótona y polvorienta. Mis hijos venían del campo con sus camisas abiertas y en el pulso de sus hombros reclinaba mi cabeza. Así, un día y otro día, allá en Castilla, la Vieja. Una tarde por los nardos subía la primavera. Una tarde vi tu sombra que venía por la senda dentro de un traje de pana, tres vueltas de faja negra y una voz dura y redonda, lo mismo que una pulsera. Buenas tardes. ¿Hay trabajo? Sí. Te dije toda llena de un escalofrío lento que me sacudió las venas y que me quitó de encima 10 años de vida muerta, bordando en mi nagua oscura una rosa dulce y tierna. Está bien, fueron tus gracias y doblando la chaqueta te sentaste a mi lado en el borde de la senda.
vive este amor de silencio, y en el silencio se quema con una angustia de horas y un sigilo de puertas. El pueblo ya lo murmura en una copla que ronda todo el día por el campo y de noche en las tabernas. Dicen que si soy viuda y sacan el muerto a cuestas, dicen que si por mis hijos debía darme vergüenza. Dicen tantas cosas, tantas, que las paredes se llenan de vidrios y maldiciones y hasta veces de blasfemias. Mi hijo, el mayor, 20 años, dulce, moreno, con pena, me habló esta mañana: madre, ese traje no te sienta, ni ese pelo, ni esas flores, ni ese pañuelo de seda. Yo no me atreví a mirarlo y me sentí muy pequeña, como si fuera mi madre la que hablando me estuviera. Por nosotros, tú no debes vestirte de esa manera. ¡Ay! Por vosotros os di todo el trigo de mi era. Por vosotros todavía mi cintura tiene huella. Sangre mía que anda y vive, y a mí me está haciendo vieja. Pero es que yo ya no tengo derecho a querer. ¿Qué ciega ley me prohíbe que al sol póngame rosas abiertas y que me mire al espejo y que me vista de fiesta y que en mi jardín dormido renazca la primavera? ¡Ay! ¡Qué montaña de amor tengo sobre mi cabeza! ¡Ay! ¡Qué río de suspiros corre y corre por mi lengua! Canten, hablen, cuenten, digan, pueblos, hombres, niñas, viejas, que yo de tanto quererle, no sé si estoy viva o muerta. Quiero, y quiero, y quiero, y quiero. Están en flor mis macetas, 10 ruiseñores heridos cantan amor en mis venas, y me duele esta garganta, y mi voz está hecha piedra. De tanto decir, te quiero, como a ninguno quisiera.